Okay na yun. Ni-live mu na. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ya, datang daw man kita sa topic natun, haddus sarika. Unu in punishment sa tau matakaw sa sapi sin lumunnan? Unu in punishment? Pasal tabiatud dunya, in tabiat sin dunya, bukun kita mayu kumplitu. Kailangan awn kalagihan natun laung sin Tausug sa lumun ta. Wa inang in Allah sa sambu ka tau a kumplitu. Wa di kailangan na. Kada isa kanatun nagkailangan sa idtung sapi sin lumunnan. Pama ikaw bukun kaw yaga tanum. In lumun mu yaga tanum sa durian. Na maring kaw magakan. Way tanum mu. Unu in pamaagi mahalal kanmu idtung tanum sin lumun mu? Yan na. Atawa negosyante kaw. In lumun mu mangingisda'. Magkailangan ka mari makan sa isda'. Na unu in kakamang mu sa idtung isda' ya kamang sin lumun mu? Halal. Kaw di' mu agihan sa halal, ay daku' dusa. Yan minal kabair. Daku' dusa. Yan in situation natun. Aku sagaw in hikmah kanatun, bukun sambu magunawa in bukun sin kada isa kanatun. Awn farmer, awn negosyante, awn labor, lain-lain. Ya. Wa daw man, way makita' mu sa tau in kumplitu in kailangan niya adtu da kanan. Di', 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 di'. In kailangan mu, inibutang sin Allah sa lain na tau. Ha? Nanga, testingan ka sin tau, testingan ka sin Allah, unu in pamaagi sin pagkamang mu kanan. Sambu ka manga hikmat sin Allah. Bali, in daku' bala' di sa dunya. Sobra pa sa bagyo, sobra pa sa COVID, sobra pa sa sakit imam. Unu in pinakadaku' yaddatang sa dunya, sobra sa ubus-ubus nang bala'. Di' katigam sa agama. Yan imam. Kulang kanatun, in manga Muslim na yaga claim sa Muslim, in katigam sa agama na. Yaga agama, pero way katigam. Yan in daku' a bala'. Allahu Akbar. Kaya, pasal, mismu Allah in yaga laung, إن الإنسان لفي والعصر إن الإنسان لفي خسر. Kada 24 hours laung sin Allah, in manga alang ku naraka'. Iban khasr, naraka'. Lugi. Minang pagnegosyo, lugi, wa' makauntung. Nanga laung sin manga ulama, pasal in klasihan sin tau di sa dunya connection sa agama, upat imam. Di' natun pa history niya in bukun Muslim imam. Itu Muslim. In connection nila sa agama, upat ka klase. Imam, tulu ka klase naraka'. Sambuk da in surga'. Muslim yan ah. In connection sin Muslim duun sa agama, nabahin sa upat ka klase. Kaya wa' pa apil sin kapir, Yahudi, wala' pa. Muslim gid. Muslim gid, imam. Sa connection nila sa agama. Connection sa agama. Yan in misdakan sa atu pa, in support nan Yang laung sin Allah, والعصر. Unu in klase number 1, imam, sa manga Muslim na connection sa agama, ha naraka'? Iyaga-agama sa way katigam. Iyaagama way katigam. Naraka' yan. Magunawa nang panday, iyaga panday. Way katigam. Unu, magkagiyaw yang bay. Allahu Akbar. Yang mayta' buah pasan, maputul yang lima nangka, mapukwanan. Kau di' matigam. Allahu Akbar. Yan in number 1 na klase sin Muslim. Na yan yang madaig, imam. Iyaga-agama, way. Naraka', imam. Apabila maagama ka sa agama Islam, di' mu katigaman, naraka'. Madaig yang dalil natu', imam. Allahu Akbar. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في. Ini declare nila yang sabab sin ikanaraka nila, wa sila makatigam sa agama. Wa sila makatigam. Allahu Akbar. Imam. Na madatang sa akhirul zaman, imam, tagbis da yang marim sa agama, mas madaig yan di' marim sa agama. Matana ka yang itung katigam sa agama, yang masunud, malugwa, madaig yang magkakalinya Muslim way katigam. Akhirul zaman yan datu'. Ika number 2, imam, maklasihan sin Muslim a connection sa agama. Ikhlas yang pag-agama nan, imam, pero wa sunud sa sunnat. Wa sunud sa sunnat sin Nabi Muhammad. Magatiyaw, pero yang gabakalan bid'ah. Allahu Akbar. Naraka' gihapun. Allahu Akbar. Ika number 3 datu'. Iyasunud sa sunnat sin Nabi Muhammad, pero bukun ikhlas. Bukun ikhlas, imam. Iyadangag mu yang hadis itung tungka pinakamagiyaw a utun nang Islam, ha naraka', mauna pa sa kapir. Sino pa yun? Ulama. Commander. Mayaman. Mauna pa sa Christian, sumud sa naraka' yan. Yan datu', ubus yang manga Muslim. Ulama. Pagdating sa adlaw kiyamat, tawagan sin ulama yang ulama. Ulama, di kaw, di kaw, di kaw. Unu yang igabuk mu antu sa dunya, iyatagan ku sa ilmu'. Ya Allah, iyagaindu aku. Allahu Akbar. Adlaw-adlaw iyagaindu aku. Na laung sin Allah ikhlas. Laung sin itung ulama, eh. Laung sin Allah magaw kaw. Bukun ikhlas. Yang pag-indu mu supaya kaw sumikat. Supaya kaw ma-well known. Matigam. Allahu Akbar. Na di' makadawa ka katigaman sin Allah yang. Laung sin Allah malaikat sa naraka' guyuda mayu yang ulama. Wa pa utu sa naraka' yan jadi yang pwede makasud. Unu yang sabab? Unu yang sabab? Iyasunud sa sunnat, pero bukun ikhlas. Tawagun daw man si commander. Commander! Iyatagan ta kaw sa magiyaw a badan, madaig a. Yun na mu. Laung niya, ya Allah, tanawa da yang nahitabu' kanaku, gaya sukat aku sin machine gun. Iyagajihad aku. Laung sin Allah, ikhlas. Laung, ba ikhlas. Laung niya, magaw kaw, commander. Iyaga-commander, commander kaw, ka supaya kaw mapagalaum. Maisug. Supaya ubus nang bubay, pangasawahan mu, di' makapagalaum, jadi kalekang kaw. Allahu Akbar. Katigaman sin Allah. Malaikat sa naraka' kamangami sa commander, guyuda sa naraka'. Tanawa mayaw, kamagiyaw ya galbuk nan, ya kagad ya sunnat. Pero, palpak yang niyat. Allahu Akbar. Mayaman! Muhammad, mayaman ka di' kaw. Iyatagan ta kaw atu sa dunya sa milyun-milyun na sapi'. Unu mu? Laung niya, ya Allah, Usipa da yang manga utaw atu sa dunya ka, way madrasa, way masjid, tabi aku ya kapaindug. Igamit ku yan. Laung sin Allah ikhlas. Laung niya, "Ikhlas." Laung sin Allah, "Makaukaw, bukun ikhlas." Ya tabang ku sa 300, sa madrasa o masjid, pasal madagang kaw kapitan. Supaya kaw. Wah, Allahu Akbar. Bantug, ha. Idin niya tu. Mari na makapalagpas sa kitika mu sin Allah. Malaikat sa naraka ka manga mayu. Itu ya sunud sa sunnat, pero bukun. Ikatulu klase yan, ang makasud sa naraka Muslim. Unu in number one, iyaga agama, way. Ika number two, iyaga agama. Pero wa sunud siya. Yan in piyaglaung nga bid'ah. Manga mubtadi'. Ika number three, ya sunud. Bukun ikhlas. Allahu Akbar. Ya sunud, bukun ikhlas. Iyagaatag sa sadaka, zakat. Pero imam kailangan i-announce sa masjid. Oh. Allahu Akbar. Na in-announce sa imam. Si Dato' atawa si unu duun, iyagaatag sa zakat, 10,000. Laung niya imam, sunud simana, maatag aku gihapun 10,000. Iya. Allah. Wa masapad yang gabak, pero ya sapad yang sapad yang niyat. Allahu Akbar. Pasal yang sadaka, yang original na, no, mika way manga sabab, kailangan maatag yang right, di' katigaman sin. Aku sagaw. Medyo makakulang sa pahala, yang maatag kaw sa imam. Imam, yan in zakat. Kailangan idu'a mu. Di' mapanaw itung iyagaatag, ya, tabi makita' na in imam, ha? Kulang yang pahala natu'. Pasal yang mana san, ya pabayad kaw. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Ya kalinan sin agama, atag da kaw, ayaw na kaw magpakialam, makadu'a atawa di' makadu'a. Pasal kaatag kaw, Allahu Akbar. Na pasal yang utaw, yang adat sin utaw, mika, ya magkagiyaw yang ginawa nang kayatagan mu. Di' kaw makatigam gabi, makadu'a. Ya Allah, pakagiyaw yan. Pasal ya solve yang problema ku pasal sin iyatag dan. Itu yang di' bisa du'a. No mika yang imam, yagadu'a kaw, yagapakang kaw. Yan da kailangan magatahlil. La ilaha illallah. Ubus yang tagdumun sa pagkaan, yagadanan pasbiya daku' ini pakita' sa manga imam. Yagapakan. Na laung sin imam. Ya tanak yan dumduman sin imam atu sa subri. Allahu Akbar. Pasal daw man sin di' katigam, di' katigam, na laung sin yagakanduri. Tagbis da in iyatag sadaka atawa zakat nanga. Wa' pa kadu'a. Wa' pa kadu'a laung na. Bidung 1,000, 200 kit. Allahu Akbar. In meaning niya, bukun Allah yang niyat mu. Manusiya'. Allahu Akbar. Minang sweldo. Allahu Akbar. Ay, madan. Bali, ya kamang natan yang grupu sin manga Muslim tulu, puru siya naraka. Iyagagabag sa Islam, way. Kaya, iyagagabag sa Islam, ikhlas, pero wa sunud siya. Iyagagabag sa Islam, iyasunud sa sunnat nang propeta, pero way kaikhlas. Sino yang di' makasud sa naraka, imam, ha grupu sin Muslim? Iyagagabag sa Islam, ikhlas, aw iyasunud sa sunnah. Allahu Akbar. Yang makasud sa surga'. Ikhlas, aw iyaga? Sunud sa sunnah. Yang makasurga'. Itung tulu. Bye-bye, wala'. Kaya, yang dalil natan, yan, والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا. Bis-sabar. Yang maana san, ikhlas, iyasunud sa sunnat. Sunnat. Kaya, yang dalil daw manatan, hadis imam. Unu in hadis imam? Iyadangag natan sin hadis sin Nabi Muhammad, ma-divide yang Yahudi sa pila? 71. 71. Hambuuk yang makasuruga'. Sino yang iyasunud kani? Musa. Si Musa. Kay na Yahudi, yang nabi nila si Musa. Ma-divide daw man yang Christian sa 72. Yang gaid yang makasuruga', sino iyasunud kani? Isa. Laung sin Nabi Muhammad, ma-divide yang ummat ku sa 73. Yang gaid yang makasud sa suruga', sino yang masunud kanak? Na laung sin manga sahaba, "Ya Rasulullah, unu yang sipat sin pag-agama mu, maligtas kami sa 73?" Laung niya, "Tanawa mayu yang pag-agama ku o pag-agama sin manga sahaba ku, yan yang hambuuk kamaligtas." Hadis ha, tanawa mayu yang pag-agama ku aduun, sa buhi' ku, o yang pag-agama sin manga sahaba ku. Period. Aku sa aku, aduun mag-school kita, atu yang itanaw ta, unu yang pag-agama sin propeta, unu yang pag-agama sin manga sahaba. Di' na kita maluguwasan, manga ma-critical yang situation natan. Allahu Akbar, ha. Mapayag ya hadis, mapayag hadis, ha. Ha, ستفترق أمتي إلى 73. Mabahin laung sin Nabi Muhammad yang ummat ku sa 73, 73. كلهم في النار. Ubus na in 73, makasud sa naraka' yatabi na isa. Meaning niya 72. Allahu Akbar. Na laung sin manga sahaba, unu yang hambuuk yan? Na laung sin Rasulullah, ما أنا عليه. Unu yang nakita' mayu pag-agama ku aduun, o yang pag-agama sin manga sahaba ku. Takmagi mayu yan laung sin Rasul. Ayaw kaw mapitas. Pasal laung sin Rasulullah, di' kamu makasud sa. Yan gaid yang discuss natu', yadtu 72, makasud sa naraka', pero bukun forever. Bukun forever ang magunawa ng Christian. Depende sa itong pagka-mistake nila sa pagdaa sa agama. Yung 72. Apabila dakuwa, ana خالدين فيها. Unu yang manga shirk. Pero mika manga bida' gira tagbis. Ana, malutu kaw sa naraka', ubus ba ka? Oh, wah, malutu. Pero di' ta na dumdumun yang malutu pa kita. Allahu Akbar. Na nga, na mika, lutuun ka sa tenga sa adlaw adtu sa adlaw kiyamat, katika man mayu, 500 years sa di sa dunya. Allahu Akbar. Lutuun kaw sa di' kaw matay, yan gihapun yang mata mu. Allahu Akbar. Dangdangun kaw sa minang pagdangda sa litson na yan. Pero buhi', bukun patay. Allahu Akbar. Dumduman mayu, kay yang kamatayan natu' duwa kagid, duwa gid yang pagkamatayan natu'. Ha, makaduwa gid kita maagi sa patay. Itung wa pa kita, patay kita. Imama, adi na kita sa dubdub sin ina' ta, patay. Patay. Pag-abut sin 4 months, ba'gu buhi'. Patay yang kuwan mu. Patay. Allahu Akbar. Mama, pagsud mu sa tiyan ni ina' mu sa rahim, before 4 months, patay. Adtu papasuran sin Allah sa nyawa, 4 months na sobra. Mabuhi'. Yalugud na sa dunya imam, buhi'. Di' madugay di sa dunya, patay. Patay. Allahu Akbar, imam, ha. Yan laung sin Rasulullah, 60 pa, 70 in ummat nan patay na. Yang kadaygan. Kaya, pag-ubus sin patay imam, huwag kita daan. Pakubuan. Kaya, patay kita sana. Pag-ubus imam, buhiun daw man sin Allah. Kaluguan daw man. Kaya, pagbuhi' mu yan, forever na. Di' na kaw makananam sa patay. Isab dang lutun sa naraka', wala' da patay. Allahu Akbar. Wala' da patay. Makaduwa gid kita, matay. Allahu Akbar. Ya. Na yan gid yang lintas natu' sa adlaw kiyamat. Sa di' kita malutu', di' kita maprito. Agama. Pagpaturid kaw sa agama. Paturida yang pangkatiga mu sa agama, paturida yang pagdā mu sa agama, masipti kaw. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Laung sin Allah, sinu yang makayanan malintas yang sarili niya di sa dunya sa naraka' sa adlaw kiyamat, yan yang utaw a genuine yang akanan, yan yang utaw a degree. Maski unu yang ka-degree mu, imam, di' mu makaya malintas yang sarili mu, manang kaw. Manang imam. Allahu Akbar. Yan datu yang hikamang natu' di sa dunya, mununu natu' malintas yang sarili natu' sa. Allahu Akbar. Yan yang laung sin manga ulama, future. Bukun future yang dunya. In future mu duun sa adlaw kiyamat. Ini yang kalakan mu. Uya kamang mu yang dunya. Pag-abut sin umul mu 60. Wala' da. Madatang da kanimu yang sign sin matay da kaw. Yang kamati kadang da kaw. Yang kaumi da kaw. Wala' da. Sign sin napit da kaw. Matay. Kan mu na dunya, ibilin mu, wa. Yang kayamanan na original, yang degree original, atu sa adlaw. Nanga, forever. Ya, kamang natu' na. Yang utaw sa dunya, a connection sa agama, ya divide sa upat. Yang tulu, naraka'. Sambung kay diyang? Ano man, explain na. Ya. Madaig yang dalil natu' sa sambung kay diyang makasuruga. ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Gitu. Unu yang pag-agama ku, adu laung sin Rasul, o pag-agama sin manga sahabat ku. Itu yang malintas. Kaya imam, ha? Ya. Agaw sagaw imam, adi sa tawhid. Yan in sign sin malintas. Ya kalung yang Allah sa, ويبقى وجه ربك ذو الجلال. Suratul Rahman, ha? Ubus nang ibawi adi sa dunya, matay. Yang gid yang mabilin, wajih. Unu in wajih sa kalakan? Paras. Parangay, ha? Parangay sin, paras sin Allah. Okay? Yan yang indag sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ubus nang ilambit sin Allah sa Qur'an asipat nan, kailangan ipasipat natu' kaniya. Ipasipat. Di' pwede ba parinan. Minang Asha'ira parinan. Pasal nang mahinang utaw yang hadi. Ubus nang ilambit sin Allah sa Qur'an asipat nan, kailangan paminingan mu sa. Itu yang meaning, wajih, yad, lima. Okay, ah? Ikaduwa, ayaw mu gid pagalung nga yang magunawa sa giya atawa lima sin makhluk nan. Ayaw, ayaw, ayaw. ليس كمثله, way kapantay nan. Kaya yan lang bro na, pangintu kaw. Ilambit sin Allah yang lima, laung mu lima sin Allah. Pero ikaduwa, ayaw kaw magalung sa magunawa nang lima nang milikan. Di', ayaw, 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 ayaw. ليس كمثله. Siya. Ika number 3. Ayaw kaw magalung sa, munun yang parangay. Munun yang kabutang. Ayaw, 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 ayaw. Di' pwede mununu. Okay, ah? Ha, di' pwede. Magunawa. Di' pwede. Allahu Akbar, ah. Pasal masapad in akida mu. Yan yang akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah, imam. Ubus nang ilambit sin Allah sa dunya. Laung nan laung sin Rasul yang Allah magbaba. Magbaba kada alaw na alas 12. Pangintu ka kita magbaba. Kaya, ika number 2, ayaw kaw makadumdum sa magunawa nang pagbaba sin utaw maka-plane atawa makasakay sa elevator. Ayaw! Ayaw, Allahu Akbar, ah. Pasal laysa. Di' pwede mari magasakay sa plane atawa magasakay sa elevator. Di', ay, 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 ay. Basta pangintu ka kay maka. Ika number 3, ayaw ka mag-usip sa, munun yang style sin pagbabanan. Ayaw. Ayaw, ayaw na. Yan yang indag sin Ahlus Sunnah wal, ayaw da usip. Allahu Akbar. Yan yang sabab mamanang, madaig yang mamanang itung, wa pa kalaw nga sin Allah, us, adapan na. Mamanang. Yang akida natu' ini, mamang, akida natu'. Ubus na in gaib. Ibulsa mayu, ah. Ubus na in gaib, imam. Di' pwede sudan mu sa aka mu. Ya sa tabi na yang usunudun mu, unu gaid yang piyagalaung sin Allah, o piyagalaung sin Rasulullah. Ayaw na kaw magpasadja akal mu. Pasal, wa explain na sin Allah, ayaw na kaw mag-aanap. Kay yang meaning asan di' makaya sin utuk mu. Di' makaya sin utuk mu, imam. Allahu Akbar. Okay, yan na. Yan yang akida natu'. Ubus na in sipat sin Allah sa Qur'an, kailangan iyatag natu' kanaan. Magababa, awn arimanan, awn parasnan. Pero, bawal kanatun masud sa minang Arab yang parasnan. Ayaw, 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 ayaw. Pasal laysa, di' mu katigaman. Ika number 3, ayaw kaw mag-usip sa mununu. Sami makadungug. Way niya kabutang yang taringanan. Ayaw, Allahu Akbar. Di' pwede. Allahu Akbar. Basta mangintu kaw sa, awn? Kaw makadungug. Awn? Pasal sin mag-usip kaw sa unu, unu, minang matang sin Amerika. Atawa mata sin ayaw, di' pwede ka laysa. Allahu Akbar. Di' daw man pwede mag-usip kaw sa, munun yang style. Way niya kabutang yang taringanan matanan. Yan yang piyagalaung nga kayf, imam. Aku sa aku, imam, kailangan talaga sa pag-agama natun masunud. Tanawa si Malik, imam. Siya in imam sa Madina. Si Malik ibn Anas. Yang ikaduwa mazhab. Awn magabang sa Madina, imam. Bagu magabang, dalawa na, datu pa magaubu-ubu pa. Bagu magalaung siya, Allahu Akbar. Laung sin imam, patangga mayu, kabida. Wa pa gabang yang Rasul sa before magabang, wala'. Tanaw mayu, itu, bukun itu pagbasa kami ng style aku. Laung sin Malik, patangga mayu, kabida. Wa magabag sin timpu sin Rasul, magababang siya Bilal yang asanda sa pagbangan, wa. Tagbis da yan, ah. Namununu da yang imam yang magbang. Magabatya muna sa Qur'an. قل ادعوا الله أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. Yan ang magapagpagbatya niyu magbabang, ah. Qur'an. Allahu Akbar. Qur'an yan, ah. Yang usip, naitabu ba sa timpu sin propeta yan? Yan pa ni pagbasa sa Qur'an, maski laung ni Imam Malik, bid'ah. Tanawa, ka-istrikto imam, ah. Pasal na nga, oras sa kasagalan yang ibadat natun sa bid'ah, di' matarima. Di' tariman sin Allah. Oras sa kasud yang ibadat, sa wa mapag-ibadat sin Rasul, di' tariman sin Allah. Na nga, ay magunawa kaya galaung sa in Nabi Muhammad traidor. Nabi Muhammad di' kasarigan. Na nga nanuanan ibiling kanatun yang atawa makabasa sa. Itu yang meaning asan. Piyagalaung mu sa public yang Nabi Muhammad di' kasarigan. Iyaga traidor. Way amanat nan. Kanang awan pasampay kanatun yang pabila magbang. قل ادعوا الله أيا ما تدعوا فله. Na. May majaw man ka Qur'an. Majaw. Pero wa magabag sin. Masya Allah. Wa. Ano, ano. Makan sin akal teng ikaw yang bright sa manga sahaba. Itu yang piyag-critical, Minang piyagalaung mu sa practical yang Nabi Muhammad di' kasarigan. Yang agama ni Muhammad kulang. Nang adto. Ay, yang kulang kanan. Ito yang kulang kanan. Allahu Akbar. Tanaw? Allahu Akbar. Aku sa aku, imam, yang pag-usalli. Bukun magiyaw. Insultu sa Allah. Insultu. أصلي فرض الظهر. Ini insultu mu yang Allah, siya yang gabukan mu di' na katikaman. Itu insultu. Yang meaning asan, iyagagabak kaw, iyagasambahayang kaw, sa di' katikaman sin Allah yung sambahayangan mu. أصلي فرض الظهر أربع ركعات لله تعالى. Sumpay pa, kakulang. Pagalaunga yang unu yang kolor sin dagum mu. Kagina di' katikaman sila, meaning piyagalaung di' katikaman sila gabak mu. Ha? Isumpay mu. Ya Allah, yang kolor sin dagum ku, pula. Adi aku iyagaindag sa kilid ng masjid. Allahu Akbar. Pasal, yang meaning sin pag-usalli mu, di' katikaman sin. Insultu. Allahu Akbar. Kaya, na madaig yang matikan nga bang insultu sa. أصلي فرض المغرب ثلاث ركعات لله تعالى. Yang question, di' katikaman sin Allah yang kasambahayang kaw sa? Ha? Itu yang afdal, di' mu dahil ka mag-usalli niya, bukir. Maskin sa parukunan, na yang laung nan, lapal niyat. Bukun yang lapal simud. Lapal niyat magbichara. Yan na manga takman sin kamatikan laung nan parukunan. Nabasa mu yang parukunan. In niyat, lapal niyat. Hisiyu maglapal? Niyat, pangatayan. Okay, okay. Ayan, manga video. Aku sa ku, kailangan talaga makapag-school. Kaya kasambahayang kaw, na, bukun kaw yaga, di' kalinan siya, kaya insultu kaw sa. Insultu kaw, kaya yang meaning asan, yag-usalli kaw, yang meaning mu, di' katikaman sin. Na meaning itu lagi, imam, pagalaungan na ilambit mu yang, unu yang kolor sin dagum mu. Wayruun kaw yagaindag ika-first saf atawa ikaduwa, kadi katikaman sin Allah. Okay. Yan yang akida natu', pagsunud sa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kita kamal natu' na. Bali, adun yang topic natu', pasal wala' da oras natu' ya sobra da. Yang itung niya kamang natu' na lima, kailangan unu natu' makaya, paningkamutan natu'. Pasal asan yang piyagalaung, pagkinabuhi sa dunya, pag society, peaceful. Tama na sana. Apabila itung lima ka di' ma-implement, di' ma-peaceful in hula', banwa di'. Unu yang number one, imam, itung pagchismis. Kailangan yan ma-implement in, uy, magchismis. Wa di' makaya, kailangan itung leader na awn punishment apabila kaya. Kaya, adun daw man, yang punishment sa itung utaw mahilig makakamang sa bukun. Muttapak in manga ulama sa apabila kamangan mu in tagmilik sin lumun mu, kanan, kamangan mu sa di' makalila, sikritu, ikamang mu adtu sa ibutangan nan, harz, ibutangan nan na, ini safety atsan, kamangan mu atsan, yang tawagan mu, panakaw. Okay, okay, ha? Lain daw man yang tawag imam sa ikamang mu asan sa daan. Sa yagatagu kaw. Yagatagu kaw, yagatigam. Adtu sa area sin ibutangan sin lumun mu. Apabila awn pagbubutangan nan. Adtu sa sin baynan, ikamang mu sa sikritu, itu yang takaw. Apabila daw man yang ikamang nan isudan yang bay sa bukun yagatagu. Mapayag, bukun ta kaw yan. Yang tawagan, hold up. Basta sa aku in hukuman. Allahu Akbar. Lain daw man yang hukuman sin, iyadatang aku kanmu, ay, kay hindi ginaga sa tuki. Way yang sapi mu. Dayn utang. Di' matawag takaw. Pasal nanga, wa pa katagu. Allahu Akbar. Adun duman. Bali adun, ari kita sa exclusive, hukuman sin utaw, makamang sa sapi mu, sa iyagatagu, adun ang ikamang sa butanganan. Itu yang piyaglaung takaw. Mayaw. Kaya, sapi ni imam. Iyadatung yang utaw, iyagada 45. Imam, kamangan ku yang sambu ka sapi mu. Di' pwede paglaungun ni imam yan takaw di'. Nanga, wa pa katagu. Allahu Akbar. Lain na kasu daw man yan. Lain na kasu, bukun takaw yang mapaglaung kanan. Ya. Ya. Kamang natu' na. Bali, adun exclusive. Ayaw mu pa dakuwa yang pikilan mu sa adtu, di', di', di'. Adi kita sa piyaglaung takaw. Muttapak in manga ulama imam, sa apabila utaw ka makatakaw, yang punishment imam, pasal dakuwa dusa. Di' bun mapaglaung yang utaw sa maya, yakalugwa sa Islam. Di', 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 di'. Dakuwa? Kaya, di' pwede paglaung mu yakakamang sa sambu ka baka, laung mu kapir kaw. Di' pwede. Dakuwa? Yang punishment imam, kung di' ka makumplito yang mabiripe sa bunnal takaw, yang punishment, putulun yang alima a right. Asal makakumplito sa nisab. Ha? Allah. Bali laung sin Rasul, putulan ku yang lima sin utaw manakaw sa itlug. Itlug? Allahu Akbar. Pila in price sin itlug? Allahu Akbar. Putulan ku yang lima sin, laung sin Rasul, putulan ku yang lima sin makatakaw sa lubid. Yang lubid yang ipagukut sa manga scam, manga karama, manga yan. Putulan ku laung sin Rasul. Na pila in price sin? Okay, okay. Apabila daw man magabarik daw man yaputul da yang lima, mabarik daw man datu matakaw. Allah. Unu daw man yang ibutang datu apabila mabiripay sa maya, ika number 2 na, ika number 2 na nagnanakaw. Na pabiripay imam, ka ma-clear sa, yakakumplitu sa sarat, putulun yang left sin paanan. Left. Sa tu pa yaputul yang right, lima, yaputul yang. Wa giyapun matagbaw, yan aku giyapun. Sa tu pa ika-three. Three times sa manakaw. Yabiripay sa, yan aku giyun. Putulun daw man yang. Yani, left sin lima nan. Sa tu pa yaputul da yang right, oh. Unu gid yang yabilin? Right. Yan aku daw man. Yagpanakaw daw man, yabiripay daw man yang yakasud sa nisab yang itakaw nan. Sa tu pa ya, iganahan da giyun manakaw. Apabila madakap, putulan daw man yang right, left, siki nan. Sa tu pa, wala' yabilin. Putuk na bus. Allahu Akbar. Yang discuss sin manga ulama, apabila matakaw pa. Sa tu makaplano pa. Makasugu. Unu daw man in hinangun nan. Hinangun kanan. Kawari maputul. Yaubus na. Kaya yan yang discuss sin manga ulama. Awn manga ulama, may ikubur da. Allahu Akbar. O, manga minito, manga ulama. Kaya. Okay na, apabila patayun, na bukun pagpatay kanan yang kapir atawa murtad. Ipatay sa ngan sin hudud. Muslim. Unu naman na ya? Liguun, sambahayangun, kabukun siya kapir. Allahu Akbar. Lain daw man imam yang pagpatay sa murtad. Yang min si murtad, bukun na Muslim. Itung yakababa sa Islam. Way katagan sin pagsambahayang yan. Allahu Akbar. Way katagan sin agama yan. Magalunglung ha. Yan in piyaglaung nga murtad. Kaya, yan na utaw, di' magtawbat imam, patayan, di' sambahayangan, di' ikubur sa pagkubur sin manga Muslim. Di' putusan. Pasal yatay sa? Ya. Yan na. Ya. Balik kita mayu. Sa lawm sin kitab, هو أخذ مال محترم. Kamangan mu yang sapi sin lumun mu, idtung mahalga' kanan. Mahalga' kanan. Yang mining sa imam, bukun da mahalga'. Di' matawag takaw. Kaya, idtung manga kayamanan na bukun da mahalga' sa ginhawa naan. Ha, takawun mu na di' matawag, di' ka matawag panakaw. Pasal bukun mahalga'. Okay. Pwede mu implement laung nan yang itakaw mu, kamang natu' na, putulan na. Pero laung nan kailangan i-verify sang giya bila subha. Way subha sa pagtakaw. Unu in si subha, imam? Apabila yang manakaw yang anak, adtu sa sapi sin taganak, awn subha. Di' ma-implement yang putul. Pasal awn subha sa yang itakaw naan, sapi sin ama nan. Pasal kuriput yang ama nan, itakawan nan. Di' matakaw. Minidtu giyapun yang taganak, manakaw sa sapi sin, di' maputulan. Di' ma-implement yang hudud. Nanga, لوجود الشبهة. Awn subha. Pasal laung sin Rasulullah, yang ama, sapi nan yang sapi sin anak, aw lawas sin anak. Sapi nan. Kaya, kayamanan sin ama yang anak, aw yang sapi sin anak. Awn connection, Allahu Akbar. Okay, mama. Atawa iyatakaw yang miskinan sa Baitul Mal. Pama yang baryu. Awn na minubal sila organization, imam. Awn na san sapi sin banwa. Kada tahun makaatag sa manga miskinan. Iyatakaw yang miskinan. Di' kaputulan yang miskinan, di'. Nanga, apa si yang ikamang nan idtung kanan. Allahu Akbar. Mama, tanwa. Di' giyapun kaputulan sa lima, yang idtung nag-corporation. 1 million yang kanakan, 1 million yang kanmu, makanegosyo kita. Iyatakaw idtung kagrupu mu, kasusyu mu. Iyatakaw, wa pagsabikan mu. Di' matawag yan natakaw, pagkaputus, di', di', di'. Pasal nanga, imam, subha sa yang ikamang nan, idtung kanan na sapi. Allahu Akbar. Yan yang piyaglaung nga manga subha. Awn nagka-connection. Allahu Akbar. Awn nagka-connection. Na di' pwede implement yang hukuman sin agama Islam apabila awn manga minana maytabu', imam. Ka. Kay mama. Unu yang manga subha yan, imam? Kailangan na di' ma-implement, imam. شركة الأقارب بعضهم من بعض. Idtung manga sakapamilya. Sakapamilya magtinakawan. Di' ma-implement. Nanga, imam, subha. Allahu Akbar. Kay na pasal yang manga magpamilya, makapagwarisay. Makapagwarisay. Allahu Akbar. Matakaw, di' ma-implement sila. Pasal itu, awn subha. Basi yang ikamang nan, kawarisan nan. Okay. Di' giyapun maka-implement yang hudud sa sharika, matakaw yang asawa adtu sa bana nan. Di', di', di'. Di' matawag yang panakaw yang asawa. Minidtu giyapun yang bana, matakaw sa sapi sin asawa nan. Di' matawag takaw, di'. Di' ma-implement, di'. Allahu Akbar. Di' ma-implement pasal awn subha. Kaya. Okay. Ika-number 5, imam, di' maka-implement yang hudud as-sharika. Manakaw yang ikautangan adtu sa sapi sin nangutang. Kaya, apabila aku kiyautangan aku nan 1 million. Yatakaw aku sa sapi' nan. Di' mimpremyun kanakan yang sharika di'. Nanga, awn utang nang. Basi itung ikamang nan sa sikritu, itung. Di'. Yan yang piyagalaw nga, basta ma-implement yang putul, putul, putul sa paa, basta way subha. Way subha. Way subha sa. Itung pagpanakaw. Kaya, kung ikaw subha, di' pwede, di'. Pasal maanag yang dalil, ادرءوا الحدود بالشبهات. Ayaw mayu implement yang hudud laung sin Nabi Muhammad, di' kaun subha. Kaya, kung yang subha, namanakaw yang anak sa sapi' sin ama na subha. Pasal, wajib sa ama gastuhanan yang anak nan. Basi yang itung ikamang sin anak, itu panggastu kanan. Yan yang piyagalaw nga subha. Kaya, ya sa tabi, anu, mika ma-verify sin judge. Sa, clear sa bukun? Subha. Kaya, yan yang manga hudud aya kamang natu' imam sa shortcut. Dum-dum mayu, yang panakaw utaw, di' matawag kapir imam. Muslim gihapun, pero yakagabag sa dakuwa' dusa. Bukun kitaniyu ikhwan, kaya yang ikhwan in manga grupu, ang manga Muslim, ang manga ikhlas, apabila manakaw kaw, kapir kaw. Yan yang manga akida sin ikhwan. Tagbis-tagbis geda kasu magabak pulang mu kapir kaw. Yan ang grupu sin ikhwan. Mamayo. Yang Ahlu Sunnah wal Jamaah imam, maskin makapatay pa kaw, di' kaw matawag kapir, di'. Ugada, yakagabag kaw sa dakuwa'. Madaig yang Qur'an, laung sin Allah, وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا. Itawag sin Allah in itung yakaduwa yakabunu' sa mu'minin. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. Ayusun laung sin Allah. Allahu Akbar. Ayusun niyu. Allah. Wa nang tawag itung yakabunu', ya kapir sila kaduwa. Di', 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 di'. Kaya, nakamang natu' na. Yang kaya yang problema hadis, na itung piyagalaung sin Rasul. Apabila magbunu' yang Muslim sa Muslim, na القاتل والمقتول في النار. Kaya, da yang pamining natu' na san, na itung manga nagkukuntra yang manga Muslim. Sa' tu pa yasapad yang niyat. Yasapad yang niyat. Kaya, kaun manga mu'min na surga' ayaw kabunu'. Kaun imam. Yakasuruga'. Sino? Si Muawiya iban si Ali. Yakapinatayan. Madaig yang manga sahaba, yatay. Yang yakapatay kanilan, Muslim gihapun. Pero laung sin Allah surga'. Iyampun sin Allah. Itung manga kamistakean sin manga sahaba. Awn mistake asan. Pagbunu' ni Ali o si Muawiya, awn mistake. Pero asan daw man makamang sa apabila yang utuk ka manag yang dumduman sa Islam, kung mag-imbinto ka makasugat, awn pahala na na. Kung ikaw mag-imbinto ka ma-mistake, awn pahala na na. Tama yan, maskin wa pa makasugat, awn pahala na. Na yan yang nahitabu sa kani Ali o si Muawiya, manga sahaba. Itung pagbunu' nilan, pasal sin ijtihad. Ijtihad. Katan na, si Muawiya, laung nan kani Ali, di' aku laung nan, pasal pag-in ku di Ali, na isuratan nan yang ubus nang mayor. I-appoint hi Usman, sa' kailangan, mawa' kamu sa pagkamayor. Ha? Ubus nang isuratan ni Ali yang intu, yagi di' wa pangintu si Muawiya. Yan yang mayor sa Sham. Laung nan, mangintu aku kanmu Ali sa kondisyon na isa. Na uling unu na kondisyon mu. Kailangan implement mu yang pagpatay sa nakamatay kani Usman. Kailangan makita' ku Ali. Yang first a project mu, patayan mu itung yakapatay kani. Wa makatigam si Muawiya, itung nakapatay kani Usman, under control na niya Madina. Manga ikhwan. Yan ang manga ISIS. Kuwan nila si Usman, yakabasa sa Qur'an, Ramadan. Allahu Akbar. Yakasukli si Ali, pero yang power sin itung yakapatay kani Usman, under control na niya. Di' pwede makalihuk si Ali, kamatay gihapun. Itu yang wa makuwan ni Muawiya situation. Wa' na makuan, wa' na makatigabi. Pasal yang timpu yan, wa' pa cellphone. Malugay yang pagkinuntak, ikaw cellphone. Namawat yang Madina usab, yan yang Syria. Mawat. Yang katiga mi Muawiyah, power si Ali. Allah, bukun in power itu yang under ng control yang Madina. Laung ni Ali, di' pa adun, kawa' pa kanag ta. Under pa control, di' pa adun. Relax da. Na laung ni Ali di', laung ni Muawiyah di'. Di' aku mangintu kanmu, sampat di' mu ma-implement yang patay niya, yang kapatay kani Usman. Purus magyaw yang. Na yan, yang ikamang si panahun, baga bunu yang Muslim. Madtu sa kani Ali, madtu daw man kani Muawiyah. Yan yang sabab sin pagbunu sin manga sahaba. Pasal sin Shia. Aku sa aku, datu, medyo critical kita duun na. Kailangan kuwan kita. Sa' duun na pagbunu sa Middle East. Iyagabunu yang Shia o yang Yahudi. Dumamayo. Kaya, na mikatanawun ta yang akida, na magaduwa aku sa makataban yang Shia, na mununu da yang situation natu', sugun kita sa la'natan natu' si Abu Bakar o si Usman, si Ali, si Abu Bakar. Di' ka ma-Shia o di' mu pagalaung yang naraka sila. Umi kaya yang makaindag na, minidtu yang akida natu'. Allahu Akbar. Okay. Aku sa aku, awn manga pananaw sin manga ulama, akadaigan na manga ulama, mas masahul pa yang Shia kaysa Yahudi. Mas masahul pa yang Shia kaysa. Aku sa aku adun, madaig nga makapagalaung, nang yan di' makatabang yang manga banwa sin Arab, yan yang sabab akida. Akida. Kumagka yang makatabang yang Iran. La, Allahu Akbar. Maga-akida da kita mayusa. Yang Qur'an natu' kulang. Kulang yang Qur'an. Allahu Akbar. Yang makabut-but sa surga' si Hasan iban si Hussein. Pada kaw, yatanak da kaw. Aku sa aku. Kalma da kita. Kaya kalma kita. Pero sa mapayag, may atu kita sa Iran ka, ya kasabut sa la ilaha illallah. Pero wa' mu katigam yang akida na. Wa' mu katigam yang akida na. Allahu Akbar. Ha? Awn manga ulama yagalaung, mas masahul pa yang akida na Shia sa akida na Yahudi. Allahu Akbar. Tanawa yang asan sa Lebanon, kada kahirapan sila, sino yang tawagan nila? Ya Hussein, ya Hasan. Na! Allahu Akbar. Daku' shirk. Allahu Akbar. Maski Nabi Muhammad, di' pwede tawagan mu. Umi kahirapan kaw. Ya Allah. Okay. Yan, ang, aku sa aku kailangan minini, awn manga akida natu' na medyo manga tagbi sa makapalugwa, para di' kita matanak. Ha, kung ikaw way katigam natu' datu', sigurado gyud atu kita madapit sa Shia. Allahu Akbar. Nanga, iya kalapal sa la ilaha illallah. Pero wa' mu katigam yang sud sin akida natu'. Kaya, katigaman mu gayud yang sud sin akida natu', na mas lasun sa sud sin akida sin Yahudi. Kaya, yan yang medyo kalma kita mayu adun na situation. Importante, di' kita mapita sa akida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Para kita malita si mama. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.